Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese aherereye, banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira inkuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino shene yanyu ya YouTube Shiramatsiko TV. Nane n'umwanya w'ibigezeko biba biriko biragarukwako cane irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi kuri igenekerezo rya 21 z'ukwezi k'umunani umwaka wa 2026. Kaze muyagezeko ari buze kwibanda ku ngingo nkuru zikurikira: basesa amaraso atacamira bakongera bakadomeka ibitunze abanyagihugu koba ari agasema. Muri ano makuru turaza kugaruka ku bijanye n'umucanwa canke umuriro wazindutse urigita inyubakwa zahora zikorerwamwo ubudandaji, aho abanyagihugu kuri ubu ngubu bariko bararira ikivumvu. Ibintu vyakomeye cane muri kino gihe. Hari hasanzwe hari n'andi makuru menshi avuga yuko ubutegetsi bwa CNDD-FDD bwoba bugira uruhara mu mucanwa canke mu micanwa irigisa amasoko agize iminsi arashangaha mu gihugu c'u Burundi, hatibagiye n'ububiko bw'igisirikare c'u Burundi. Turaza kugaruka rero ku makuru ico bamwe n'abandi mu basesanguzi ba politike ndetse n'umutekano ndetse n'ico abategetsi bariko baragona bivanye n'ibi vyabaye kuri iri genekerezo biteye ubwoba. Turaza kugaruka ku makuru ateye ubwoba twajeje kuronka, ni nyuma yuko hiriho haravugwa amakuru atandukanye ku caba cateye uyu mucanwa, ariko abategetsi b'u Burundi bakaba ata vyinshi bigeze bavuga usivye guhimba ibinyoma babesha abanyagihugu. Turaza kugaruka kuri ibi biteye ubwoba bibandanije kuba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Sivyo gusa kandi turaza no kugaruka ku makuru yihutirwa nayo agezweho ku bijanye n'umutegetsi akomeye yahejeje kubogozwa. Twari duherutse kubabwira ibijanye n'akajagari kariko karavugwa mw'ibohero rya Ngozi, aho abanyororo bari bamaze igihe bidogera uwarorongoye iri bohero ndetse na Desire Uwamahoro, umwe mu bavugwa mu rubanza rw'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere General Ngiyome Bunyoni. Yaravugwa ko gushaka gutembagaza umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse no kugerageza kumwiba umupfumu. Muri kano kanya rero turaza kugaruka ku kajagari ka Desire Uwamahoro, aho katumye umukuru w'ibohero rya Ngozi abogozwa. Turaza kugaruka ku vy'iyi nkuru. Nimba utaravyonda kuri sabone canke se subscribe, vyondako kugira ngo igihe cyose uronse amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi uzobe mu bambere bashikirwa navyo. Reka tuyatangurire kuri ibi biriko biravugwa ku kababaro abarundi bafise muri kano kanya bivanye n'ibibandanyije kuba mu Burundi biteye ubwoba. Barasesa amaraso atacamira bakongera bakadomeka ibitunze abanyagihugu koba ari agasema. Muri 2013 tubibutse yuko ubutegetsi bwa CNDD-FDD bwarubahutse buraturira isoko nkuru ya Bujumbura. Iyo soko yafatwa nk'umutima w'igihugu kuko bivugwa ko ubutunzi bwayo bwababa inusu y'ubutunzi bw'u Burundi bwose. Amatohoza ya Bob Rugurika arerekana ko isoko yaturiwe n'ubutegetsi bwa Nkurunziza. Birakekwa ko cane amasoko asha ari ibimazi abapfumu ba CNDD-FDD bategetse kugira ngo barambire ku butegetsi. Iki kirashobora kuba arisho kuko nta yindi mvo n'imwe yotuma abategetsi barara itiro bariko barapanga ubugene bakoresha abanyagihugu n'u Burundi. Tubibutse ko babikora mu gihe u Burundi buza mu kibanza ca nyuma mu butunzi kw'isi. Inyuma y'isoko nkuru ya Bujumbura harahiye indiri z'ayandi masoko adaharurika mu gihugu, arahombesha abanyagihugu benshi cane. Agahomera munwa ni isoko y'Ingozi iherutse guturirwa vuba cane, kandi nayo nyine ikaba yafatwa nk'umutima w'igihugu kuva iya Bujumbura itokombeye. Ingozi niho abadandaza bo mu mihingo yose y'igihugu baja kurangurira ibidandazwa. Ibi bikabandanya kuba mu gihe ifaranga ry'u Burundi riguma
ritituka ku rugero ruteye ubwoba. Tunabibutse ko kandi muri uyu mwaka n'igisirikare c'u Burundi cyashikiriwe n'iyo miriro y'abapfumu ba CNDD-FDD, ikambi ya base yo ku Musaga yaraturitse irasha iratokombera. Bivugwa ko yari ikambi ibitse ibirwanisho bikomeye cane kuko bwari bwo bubiko bukuru bw'igisoda c'u Burundi. Vyabaye ibirwanisho, amamatera, imiti, ibifungurwa n'imyambaro vy'igisoda vyose vyarahiye bicika umunyota. Tukanabibutsa ko ibi vyabaye mu gihe abakurikiranira hafi ivy'igisoda c'u Burundi bavuga ko abasoda bariko baradebukirwa kubera imishahara y'intica n'ikize hamwe no kuba baragurishijwe muri RDC nk'abacangero, ariko amamiliyoni n'amamiliyaridi akinjira mu mifuko y'umukuru w'igihugu mu kinywabo, kuko vyacitse umugenzo muri CNDD-FDD. Ubutegetsi ntibwigera bushaka ko hamenyekana icateye umuriro. Ingozi hoho kabaye akumiro kuko ubutegetsi ntibwabwiye abanyagihugu icateye uwo muriro c'ukuri, bunakora amatohoza y'intica ntikize kandi y'ikinamico bahisemwo kwinumira bararyuma ko ni gute isoko igaburira izindi soko zose mu gihugu yosha leta ntikore n'amatohoza. Yemwe Intwari Ndayishimiye yashimye kwinumira kuko bazi neza icateye umuriro. Si amasoko gusa asha ntihakorwe amatohoza kuko n'impfu zitangaje zishikira abategetsi ntizigera zitohozwa ko urupfu rwa Simoni Nyandwi, Adolphe Nshimirimana na Petero Nkurunziza ntizigeze zikorwa ko amatohoza. Uwaba atwara ntiyigera yemera ko haba amatohoza, kandi nawe nyine iyo bamwishe akorerwa nka bimwe yakorera abandi. Burya ku kugene tumaze kubona inyubako ya CNDD-FDD, urupfu rwa Ndayishimiye rurashobora kutazoba urw'akarago. Ashobora kuzopfa arashwe canke hamwe ahawe ishano. Uzoba atwara ntazigera yemera ko haba amatohoza ku coba cyarishe umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibi bintu bibera mu gihugu gisanzwe cifumbereje biri mu bituma abavukagihugu babandanya guta bakomoka. Biragoye kuguma mu gihugu aho abategetsi ari bo ubwabo biyicira abanyagihugu babo, bakongera bakabaturira ko utwabo. Igihugu cacu kiguma cinjira mu mwijima wiyongera ku wari uhasanzwe. None ninde azotabara abarundi n'igihugu cabo? Ni ikibazo c'umwanya gusa. Intwaro CNDD-FDD isesa amaraso ikongera ikadomeka ibitunze imiryango izoteba isenyuka. Burundi burakeneye amahoro aramba kandi abarundi banyotewe umutekano n'iterambere. Ndayishimiye harageraho nawe nyine ashomararirwe akabura uko yifata kubera ibimaramare. Ico acakora naco ntigisanzwe. Umukuru w'igihugu aca yiga ukugene abahutu bo kwigishwa ko umwansi w'igihugu ciwe ciza ari abatutsi. Ariko ikibazo c'ubukene butezwa n'intwaro mbi ya Ndayishimiye ntigihagaze ku bwoko, ahubwo ni inda ndende ya yindi abakurambere bavuga ko itigera yuzuzwa n'ikindi kiretse ivu ryonyine. Abahutu babeshwa n'ibinyoma vya Ndayishimiye barakwiye guhumuka kuko hageze ko yica abo yanka ntaraba ubwoko bwabo. Iyo Ndayishimiye ahanganye nabo badasangiye ubwoko ntiyari kwihekura. Sogokuru wiwe Petero Nkurunziza ibiriko bibera mu Burundi ntaho bitaniye n'agasema, ariko abariko barabikora barasesa kuko Uburundi ntibuzopfapfana. Ibintu biriko birabera mu Burundi ni ibintu biteye ubwoba. Reka tube tucugikiye ngaho ku makuru ariko aravugwa
andi makuru tutababwiye nuko bamwe mu bariko barwanya Ndayishimiye ndetse n'ubutegetsi bwiwe batanguye kugira ishavu rikomeye cane ndetse no kwiyegeranya vyihuse kugira ngo barandurane n'imizi intwaro yiwe. N'amakuru turi buze kugaruka ko mu yandi makuru turi buze kuba turiko turabatohoreza, ariko nanone reka tugaruke kuri ya nkuru twari twababwiye ku bijanye n'ibiriko birabera mw'ibohero rya Ngozi. Akajagari ka Desire Uwamahoro katumye umukuru w'ibohero rya Ngozi abogozwa nk'uko nari mpejeje kubikubwira mu mfunyapfunyo. Bariruhutsa ni inkuru nziza ku banyororo bapfungiye mw'ibohero rikuru rya Ngozi. Uwari umuyobozi w'iryo bohero Christian Sibomana aherutse kubogozwa muri ayo mabongo. Intandaro ya vyose ni ibikorwa bigayitse vyo guhohotera abanyororo yakorana na Desire Uwamahoro. Ni inkuru dukesha ishirahamwe King Umurundi. Ni n'inkuru twari duherutse kubabwira kuri ibi vyari biriko birabera mw'ibohero rya Ngozi kw'igenekerezo rya 29 z'ukwezi kw'indwi mwaka wa 2026. Ishirahamwe King Umurundi Freedom ryari ryashize ahabona amaborogo y'abanyororo bo mw'ibohero rya Ngozi. Abanyororo bavuga ko Desire Uwamahoro yari yaraye ahatswe kwiha inkumbi kw'igenekerezo rya 28 z'ukwezi kw'indwi mwaka wa 2026. Uwamahoro yinjiye mw'ibohero yaborewe ashika yegagura umukuru w'abanyororo Emmanuel Manirakiza ahakwa ku mwaka ubuzima. Abanyororo baratabaza bavuga ko ako kabi Uwamahoro yagategurana hamwe n'umuyobozi w'ibohero kuko n'inzoga zimuboreza yazinywera mu biro vy'uyo muyobozi. Ishirahamwe King Umurundi Freedom ryaciye rishira ahabona ayo magorwa y'abanyororo. Natwe turatanga ibijanye n'aya magorwa y'abanyororo kuri no mbonesha kure. Iyo nkuru yavuye ishika kure kuko mu bushikiranganji bw'ubutungane barabimenye baca babikurikiranira hagufi. Niho hirya y'ejo kw'igenekerezo rya 19 z'ukwezi kw'indwi umwaka wa 2026 umushikiranganji w'ubutungane yagenye uwitwa Niyibizi Joel mu mabanga yo kurongora ibohero rikuru rya Ngozi. Abanyororo bo muri iryo bohero bakaba banezerejwe n'ibogozwa ry'uwo mutware gito yari afukamye mu nda abanyororo. Mw'ishirahamwe King Umurundi bakaba bavuga ko bashima iyo ngingo y'umushikiranganji w'ubutungane Alfred Ahingejeje. Ku bwacu mu masoko yacu umunyororo Desire Uwamahoro nawe arakwiye guca ahindurirwa ibohero kuko arashobora kuzokwihora abatumye uwahora amushigikira mu mafuti abogozwa. Ibi tubivuga kubera Desire Uwamahoro azwi mu mabi menshi y'ubwicanyi no kwiba abanyamahanga ku kibuga c'indege akoresheje inkoho n'intwazangabo itagira ico yisonera ku buryo itanatinya kwiha inkumbi muri iryo bohero. Turatabariza bano banyororo nibatabarwe mu vy'ukuri. Ningaha duciye dusoza yarageze ko yakaragaruka ko cane muri kano kanya, kandi kanya muraza gukurikira ibindi byinshi cane. Ntimuze kuja kure. Ibihe vyiza nivyo ndabipfurije.